che riferirè parché i lavori da far i xe grosi, Tita, i xe grosi i lavori da far. Sicome mi me pare che se va in aseo, go pensà de prendere dala mia riserva personale un vino toscano a temperatura ambiente. Però no bisogna sguaracare, parché se el fondo va davanti, dopo el va in canoa, eh. Parché questo l'è toscano. La Toscana. La Toscana. A proposito, ghe xe un toscano che mi ghe go insegnà dele cose, deso ve lo digo. Sto qua dixe: "Voi venesiani veneti vi mangiate le parole." A mi, se se trata de berle, sì. E me ga dito: "Prova a dire gatto." E mi go dito: "Gatto." "Hai visto? Ti sei mangiato mezzo gatto." Ma alora mi ghe go dito: "Tu che sei toscano, prova a dire caca." E lu ga dito: "Ah." E alora mi go dito: "Hai visto che te ne sei mangiata meza?" Ghe xe de mejo però, eh, ghe xe de mejo. Beh, ghe ne pol esare de mejo. El Barolo de 20 ani fa. No te garè mia bevue tute che botiglie, eh? Ma no, Tita, ghe ne xe ancora. Ancora? Xe ora ciaparla e portarla via. Basta che Nane no lo sa. No, no, no. Questo gavemo che xe in più. Però guarda che te porti la botiglia che gavemo dito. Vuoto a rendere.